Y al resuello el jefe del mando policía local nacional de Zamboanga y expresa su disgusto con el mga pulis quien niya ponen mancha con el di ila uniforme. Después hace abajo orden al presidente Rodrigo Duterte que man dismantle o man abolish siya con el opisina o grupo del anti-illegal drugs na Campo Crame y mga police stations idali con esta responsibilidad na pideya lang. Desgustaw iya man lo moral asigun ele por causa ya cheneya positibo el buen trabajo del otro mga pulis kontra droga aquí na syudad de Zamboanga. Dapat lang, kung hindi lang dapat na kulong, patayin. Para maging ehemplo sa mga ibang kapulisan pa. Personally, I am low moral dahil sa nangyayari. Especially sabi ko nga, kahit gano'n na yung panawagan ng ating presidente, ng ating chief PNP, ng lahat ng ating mga commanders sa PNP, meron pa rin tayong mga kabaro na sabihin nating hindi tumatalima. Ito yung patuloy na gumagawa ng hindi maganda. At yan nakapasok nga dyan yung mga korupsyon. Masakit lang dahil patuloy pa rin na may mga hindi sumusunod, lalong-lalo na yung sa hanay ng kapulisan. Ito yung mga nai-involve, yung pinaka-controversial nga itong nangyari noong nakarang linggo lang, na kung saan pulis na naman ang mga involved. Taas ya sigun final aura el orden el opisina na Campo Crame. Si todo el pulis hindi mas pwede man operate a cerca el droga, pero si Magnaya y Ablak, si en caso necesita man di ila ayuda, sila el ayuda con el gobierno lokal contra el operasyon kontra el droga. Mientras tanto, ya admitía el oficial que falta también sila el personajes para mandeploy na pueblo para el police visibilities. Pero asigun con ele que un realidad es na PNP que hindi sila kaya tapa todo el mga kali de pulis. Por eso, taso se de pa syempre mga krimen. Meron tayong kakulangan ng mga kapulisan at hindi natin matutukan pati yung mga iba't ibang lugar. That's why we need still the support ng mga ibang law enforcement agencies, pati yung ating mga force multipliers. A mediante de este mga asunto, el PNP habla que sigilang sila el mandamiento kanila o el orden del mga alto oficiales del gobierno. Este día, y alarga disgusto también el PNP Chief, Director General Ronald Bato de la Rosa, con el diso yung mga pulis. Albert Luna, Dateline Zamboanga.